Slam Rebbi nnbi fell-awen, bonjour, azul. Yella-d ass-agi n wass n letnin 18 furar 2013 di tɣiwant n Buzgan, yiwen n leqdic usmekti n ccuhada yefkan tirwiḥin-nsen akken ad testiqel tmurt. Yebda-d leqdic-akini i tmeqbert n ccuhada n Lewḍa, anda wid iḥedṛen sulin drapeau n tmurt, bedden yiwet n dqiqa n tsusmi, u ɣran lfatiḥa s ddeɛwa i Rebbi akken ad ten-iṛḥem, u ad sen-ifek amkan i sen-ilaqen di lǧennet. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل. Akka tettwalim, d imjahden akked warraw n ccuhada i d-iḥeḍren asmekti-yakini, gar-asen le chef de sûreté de daïra akked le représentant chef de daïra, la daïra, akked lmir n Buzgan, d les adjoints. Mbeɛd leqdic-agi n Lewḍa n Yiɣil, ruḥen wid iḥeḍren ar At Sidi Ɛmer, anda ttṛeḥmen ɣef ṛṛuḥ n Colonel Muḥend Ulḥaǧ yettwanḍlen dinna. Akken diɣen i sersen un bouquet de fleurs i la stèle n ccuhada n At Sidi Ɛmer d At Wizgan. Beɛd ayakini, yella-d leqdic i Centre Culturel Ferrat Remḍan n tɣiwant n Buzgan, une exposition n ttṣawer n ccuhada d tektubin i ten-yeɛnan, i d-texdem la Maison de Jeunes n tɣiwant-akini n Buzgan. Mbeɛd leqdic-agi akkit, teḍra-d une conférence, la grande salle Centre Culturel Ferrat Remḍan, i yeɛnan tarix, mbeɛd une minute de silence à la mémoire n ccuhada. Akka tettwalim, d imjahden i iḥeḍren asmekti-yakini deg irfiqen-nsen yefkan tirwiḥin-nsen bac ad testaqel tmurt-nneɣ u ad nɛic ḥur. Ad nernu kan ad d-nini belli srabes la police ikkan-d nezzeh i leqdic-akini i d-iḍran ass-akini. Ikkan-d l'exposition, akken diɣenni ruḥen aṭas yid-sen bac ad d-fken idammen-nsen i yimuḍan i la polyclinique n Lewḍa. Yessefhem-d chef de sûreté de daïra, yenna-d ccuhada fkan idammen-nsen i tmurt, nekkni ad nɛiwen akken nezmer ad d-nefk idammen-nneɣ i yimuḍan. C'est un hommage i ccuhada. Tanemmirt.